Патшалӑх Канашӗн 32-мӗш сессийӗ хӑйӗн ӗҫне малалла тӑсрӗ. Парламентарисем Михаил Резникова вице-премьер должноҫне куҫнӑ май депутат полномочийӗсенчен хӑтарчӗҫ. Михаил Резников ӗҫтешӗсене 3 ҫул ҫума-ҫумӑн тӑрӑшнӑшӑн тав турӗ. Ку уншӑн пысӑк опыт пулнине палӑртрӗ. «Единая Россия» партин фракцийӗ ҫитес вӑхӑтра Резников вырӑнне кам йышӑнассине пӗлтерӗ. Депутатсем ҫавӑн пекех бюджета йышӑнмалли йӗркене улшӑнусем кӗртӗҫ. Экономика тата политика лару-тӑрӑвӗ улшӑннӑ май хыснана 3 ҫуллӑха йӗркелеме май ҫук. Ҫавӑнпа та федераци шайӗнче те тӗп финанс документне ҫулталӑка палӑртаҫҫӗ. Ҫак йӗрке республика хысни тӗлӗшпе те пурнӑҫланӗ. Унсӑр пуҫне документа малашне 55 кунра мар, 35 кунра пӑхса тухӗҫ.